Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, muiqdui dui-eu lafkhoer, yawshawr saflar-euq lafkhoer nae guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvzaq 14-anr nae 15-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar nar-aq, ngaq-euq saflar guiqlanq sharluf-eu mae. Aerkhawf, ngaq-euq ghovshaw nya-eu jeq gardanr maqtsoeq-a. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer janr-eu tsaqla. Ngar saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awr, ghovshaw nya-euq lafkhoer khawf guiqlanq shar-eu ma. Ngar saflar-euq lafkhoer dawqcar shar-awr, ghovshaw nya-eu lafkhoer khawf dawqcar shar-eu ma laer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu Kalizaq deuq mr-eu jeq pyeufmae. Miqyaer nawq-eu daefzir bimuiq davlar mawf-eu mae. Teumirnae, zawr muiq-eu guiqlanq shardawq-anr yasiq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, guiqlanq shar-eu-aq, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu jeq pyeufmae. Uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr aertaq-euq lof-aer, muiqdui dui-awr pyeufler nya-eu Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu khoer-aq, yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu mae. Aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr ghaqkhaer Pawrluv saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu hawr-eu ghovshaw nya-eu lafkhoer nae guiqlanq shar-eu gar beugar-eu jeq nga laer byacaevni aermawr taq-euq mae. Saflar-euq lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-eu gar aermawf-eu mae. Khoer-aq, saflar paw-euq dawq mae. Ghovshaw nya-eu lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, nuinoeq pawnae nawr siqnya-eu dawq nae guiqlanq shar-eu jeq mae. Aerkhawf, saflar-euq lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, ghovshaw nya-eu lafkhoer nae guiqlanq shar-eu navmaqtser aryaer huiqdzaeq-eu mae. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 lafkhoer aer-eu, Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer, or or-aer guiqlanq shar-awq. Cawshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq laer aertaq-euq mae. Yaerbof heudeuv-aq, nafdui dui-awr aqdui-anr bisiq nya-eu mae. Aqmyanluf muiq-eu saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Heu-aq, zawr muiq-eu guiqlanq shardawq mae. Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, huiq-eu baoq anr-awr ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, daefpov daefpar-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq deuq mae. Aqyawfmaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-euq tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Khoer-aq, nawq-eu daefzir mae. Teumirnae, nawr guiqlanq shar ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq bidov lar-eu baoq anr-eu mae. Aerkhawf, ghawqmya ghaq heujeq-anr maqya tanqpuq-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, aqyawfmaf dawqbav bav bav-aer guiqlanq maqshar-eu mirnae mae. Nawr heu-anr taqghov shaw laeq de. Nawr dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar nar-aq, maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu zawr huiq-eu baoq dovlar-eu mae. Khoer taef-aer maqngeur-eu, muiqdui dui-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq, nawq-eu daefzir lafkhoer, nawq-eu yawfjir lafkhoer, nawq-eu meuq, nawq-eu pu lafkhoer dovlar-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw lar kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu lafsawq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar ngae, maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr ghaqler-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mirtsaq khoertav hawr-eu tsawrhaqzaq-eu daefzir-anr pyeufler luf-eu mae. Ngamaf-eu daefzir-aq, aqmyanluf byankuf-eu Miqyaer-euq arpyar lafkhoer jawrluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui muiqdui dui-eu lafkhoer, yawshawr saflar-euq lafkhoer nae guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aermawf-eu nar-aq, aqdui-anr dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-awq laer aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawshawr saflar-euq lafkhoer nae dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar nar-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq nawq-eu daefzir lafkhoer dovlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqler-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq, pyeufler nya-eu jeq, nawq-eu daefzir lafkhoer nae dovlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-eu-aq, aqdui ghovshaw nya-eu dawq nae guiqlanq shar-eu navmaqtser gardanr coeqdzaeq-awr nae aryaer huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, heu-aq, aqdui daefpov daefpar-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar-aq, aqdui zalaf-euq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafshawq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu saflar pawqdawq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui dawqbav bav bav-aer guiqlanq kharshar ngae, aqdui yawqhar yawqha bihuiq bimanr larluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar-euq lafkhoer nawr huiqlar manrlar luf-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-euq zawr huiq-awr nae zawr muiq-eu guiqlanq shardawq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer zmq-awq laer ngar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf khoertav yawshawr saflar ghovshaw nya-eu jeq bif luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.